Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гүлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы фәнни баҫмалар араһында үткәрелгән халыҡара конкурс еңеүсеһе, педагогика фәндәре докторы профессор Вилә Баймырҙина. Вилә Искәндәровна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Вилә Искәндәровна, халыҡара конкурс фәнни баҫмалар араһында ул ниндәй темаға үткәрелгәйне, һеҙҙең ниндәй эшегеҙ еңеүсе булып танылды? Шул турала таныштырыуҙан башлайыҡ. Рәхмәт. Фәнни ара конкурс Рәсәй буйынса ла халыҡ-ара конкурстарҙа бик йыш үтеп тора. Һәм быйылғы еңеүем минең халыҡ-ара конкурсында беренсе урын алдым. 63 кеше фән докторҙары, профессорҙар араһында һәр кеше, һәр ғалим үҙенең кимәлендә ҡатнашты. Һәм был минең өсөн бик мәртәбәле конкурс. Бында инде 2 йүнәлештә булды конкурстар. Береһе журналдарҙа баҫылған мәҡәләләр буйынса, икенсеһе фәнни баҫмалар буйынса. Мин инде фәнни баҫмалар буйынса ла ҡатнаштым. Ниндәй баҫмағыҙ ҡатнашты? Рәсәйҙә физкультура мәғарифының барлыҡҡа килеү һәм үҫеше тигән баҫма. Ул минең үҙемдең уҡыусым Рәшит Айтбай улы Хужин менән берлектә яҙылған монография ине. Икенсеһе инде мәҡәләм Ишембай нефт колледжының фәнни лабораторияһында булған эш һөҙөмтәләре буйынса ине. Һәм унда ла был мәҡәләмдә минең 51 кеше араһында беренсе урын алды. Вилә Искәндәровна, бына һеҙҙең исем Вилә Баймырҙина тигәндә, беҙ башҡорт этнопедагогикаһы, ғөмүмән этнопедагогика тигән термин менән бәйләйбеҙ һеҙҙең исемегеҙҙе. Әле бына һеҙ әле темаларығыҙҙы әйттегеҙ, халыҡ-ара конкурста ҡатнашҡан. Байтаҡ ҡына, киң генә һеҙҙең темаларығыҙ һәм һеҙ әҙерләгән фән кандидаттарының да диссертация темалары киң генә. Бына ул өҫтәмә ниндәйҙер мәшәҡәттәр тыуҙырмаймы? Үҙегеҙгә өҫтәмә бурыстар алмайһығыҙмы? Әлбиттә, өҫтәлмә ауырлыҡтар тыуҙыра, өҫтәлмә мәшәҡәттәр була. Тик бында кеше фактор тигән бер төшөнсә бар. Мин үҙем төрлө темалар өҫтөндә эшләүҙе ҡулай күрәм. Ул миңә үҙемдең рухи яҡтан үҫешемә булышлыҡ итә һәм фән өлкәһендә лә киң диапазонда ҡарарға мөмкинселек бирә. Мин уҡыусыларым менән бергә уларҙың темаларын өйрәнәм, сөнки уны белмәйенсә мин нисек етәкселек итә алам инде уларҙың фәнни хеҙмәттәре менән. Үҙемдең төп фәнни йүнәлештәремә ҡарағанда ла ҡулай күрәм шулай күп темалар өҫтөндә эшләүҙе, миңә ҡыҙыҡ. Һәм бына Швейцарияла сыҡҡан «Кто есть кто в России» тигән китапта һеҙҙең исемегеҙҙә бар. Был ниндәй йыйынтыҡ һәм унда нисек эләктегеҙ? Был 11-нче йылда Рәсәй Федерацияһында иң уңышлы кешеләрҙең библиографик энциклопедияһы тигән китап. Мин белмәйем унда нисек эләккәнемде, сөнки Мәскәүҙән агент төп миңә йүнәлеп килде һәм бөтә мәғлүмәтте алып киткәйне. Әлбиттә, был минең өсөн тағы ла мәртәбәле бер күренеш булды. Шулай ҙа мин уйлайым, Рәсәйҙә минең кеүек уңышлы эшләгән кешеләр бик күптер, тик ҡыҙғанысҡа ҡаршы улар барыһы ла инмәгәндер, бәлки киләсәктә инерҙәр. Тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайым инде һеҙҙең исемде, беҙ этнопедагогика тигән термин менән йәнәш ҡуябыҙ. Бына бөгөн заман мәктәбенә ҡарайыҡ, ул күберәк балаларға белем биреүгә ҡоролған һымаҡ. Халыҡ педагогикаһы бөгөнгө заман стандарттарына тап киләме ул? Әлбиттә, бының бер нисә төп сәбәбе бар. Беҙҙең барыбыҙҙың да белеүенсә, Рәсәй баллон системаһына был инде донъяуи кимәлендәге уҡыу стандартына яҡынлашыу менән аңлатыла ине. Иләмәгәр сит илдәрҙә күберәк прагматик мәктәптәр йәшәй. Прагматик мәктәптә тәрбиәгә урын бирелмәй, тик бик элиталы мәктәптәрҙә генә тәрбиә ул алына, бер йүнәлеш итеп. Бында күберәк һөнәри мәктәптәр. Шуға күрә ошо күсеү баллон системаһына беҙҙең мәктәптәрҙе лә алып килде инде күберәк прагматик
юнәлешкә. Һәм эҙемтәһе ниндәй булды дип иҫәпләйһегеҙ? Эҙемтәһе бында тәрбиәнең, бала тәрбиәләүҙе, баланың үҫешен йүнәлтеүгә игътибар кәмене. Беҙ белем биреү һәм уны тестар ярҙамында тикшереүгә ҡоролған уҡыу сараһына килеп керҙек. Тестарҙы белгән кеше генә яҙа алмай бит. Уны кемдең хәтере һәйбәт, кем күберәк мәғлүмәткә эйә, шулар дөрөҫөрәк яҙа. Беҙҙең экзамендар миңә ҡалһа инде һөҙөмтәлерәк ине. Сөнки беҙ белемгә ҡоролған инек. Белемдән алда тәрбиә бара ине. Бына һеҙ бөгөн Башҡорт дәүләт университетының Стәрлетамаҡ филиалында педагогика һәм психология факультетында буласаҡ белгестәр, уҡытыусылар әҙерләйһегеҙ. Белгестәрҙе әҙерләгәндә бына ошо халыҡ педагогикаһына иғтибар итәһегеҙме, уларҙың иғтибарын йүнәлтәһегеҙме? Бында нимә әйтергә кәрәк? Берҙән әле этнопедагогика тигән фән уҡыу планына инде. Быныһы бик ҡыуаныслы. Иллә уның сәғәттәре күләме бик ҡыҫҡарҙы. Шул ҡыҫҡа күләм араһында беҙ төп төшөнсәне генә биреп өлгөрәбеҙ. Шулай булһа ла, шул сәғәттәргә лә ҡыуанабыҙ. Сөнки бында беҙҙең этнопедагогика уҡыу предметы аша ғына түгел, беҙ үҙебеҙҙе нисек тотабыҙ, нисек фекерләйбеҙ, уҡыусылар менән, студенттар менән уҡытыусылар араһындағы мөғәлләмә бик ҙур роль уйнай. Беҙҙең студенттар гел шулай тип әйтә. Педагогика һәм психология факультетында беҙ ғаилә йоғонтоһонда йәшәгән кеүек йәшәйбеҙ ти. Сөнки беҙ һәр студентҡа кешелеклелек менән ҡарайбыҙ. Бына ғаилә, тәрбиә тураһында һөйләгәндә, һуңғы ваҡытта йәш ғаиләләрҙә осраған тенденция тураһында һеҙҙең фекерҙе ишеткә килә. Сит халыҡтарҙың, башҡа халыҡтарҙың тәрбиә алымдарына иғтибар көсәйҙе. Унан йолҡоп, япон тәрбиәһе, йә булмаһа йәһүд тәрбиәһе, йә булмаһа скандинав халыҡтарының бәхет философияһы, шуларҙы ҡулланалар. Бына ошондай өҙөп, йыртып алынған тәрбиә алымдары менән беҙ ниндәй кеше тәрбиәләй алабыҙ? Бөтә халыҡтарҙың тәрбиәүи йолаһы нигеҙендә дөйөм төшөнсәләр ята. Ул ер шарындағы бөтә халыҡтарға ла хас. Яҡшылык менән яманлык төшөнсәһе, әхлаҡилик төшөнсә, бәхет төшөнсәһе инде бигерәк ҡатмарлы, уны һәр халыҡ ҡына түгел, һәр кеше үҙенсә аңлай. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, Скандинавия яки япон халҡының, яки йәһүд халҡының алымдарын айырып алып, мәҫәлән, башҡортто тәрбиәләүгә индерергә мөмкин. Тик ул уның өсөн йә йәһүд, йә япон булып тыуырға кәрәк. Сөнки кешене кеше итә, ул төрлө сараларҙы ғына ҡулланыу түгел, ул ярҙамсыл ғына. Уның ниндәй ҡан менән тыуа ул, ниндәй ата-әсәһенең, ата-бабаһының ниндәй йола менән йәшәгән, ниндәй ҡанундарға таянып йәшәгән, ниндәй ерҙә йәшәгән, донъяға ниндәй күҙлек менән ҡараған, ул беҙгә ҡан менән бирелә. Джон Локтың бала күңеле аҡ ҡағыҙ тигән фекер һуң? Мин, әлбиттә, Джон Локты бик яратам. Уның күп хеҙмәттәре менән танышмын. Беҙгә, педагогтарға, уның хеҙмәтен белмәүенсә алға үҫеш мөмкин түгел. Шулай ҙа мин менә эшләй, хәҙер бит инде йәштә түгелмен, тормош тәжрибәмдән башҡа, тәрбиәләү тәжрибәм дә ҙур, үҙем өләсәймен, ҡарсаймен. Шулай ҙа ҡан менән бирелгән холоҡ, фиғел, шәхсән сифаттар аҡ ҡағыҙға тиңләй алмайым, улар бар. Һеҙ бөгөн фән менән генә шөғөлләнмәйһегеҙ, һеҙҙе беҙ әүҙем, йәмәғәт эшмәкәре тип тә беләбеҙ, шул уҡ ваҡытта әҙәбиәт менән дә етди ҡыҙыҡһынаһығыҙ. Әҙәби әҫәрҙәрҙе ниндәй темаға яҙаһығыҙ? Яҙған әҫәрҙәрем минең күберәк социаль проблемаларҙы күтәреп сығара. Шул уҡ кешелеклек, шул уҡ яҡшылыҡтың яуызлыҡты еңеүе, шул уҡ бөгөнгө көн заманында килеп тыуған хәл ваҡиғаларға ҡарашы кешенең төп төшөнсәләр ошо минең әҫәрҙәремдә һайлау. Кеше алдында һәр ваҡыт бер нисә юл тора. Ул ниндәй юлды һайлай ала? Ул һайлаған юлына нисек килә?
Аҙағынан уны нинди һөҙөмтә көтә. Бына шул хаҡта минең яҙған әҫәрҙәрем. Һәм йәмәғәт эшмәкәрлегендә лә буган шул һорауҙар борсойҙор һеҙҙе. Әлбиттә, бына мин Стәрлетамаҡ ҡалаһының Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙар йәмғиәтендә 6 йыл председатель булдым, әле лә уның идараһында әүҙем рәүештә ҡатнашам. Сөнки хәҙер иң ныҡ борсоғаны беҙҙе ғаилә. Хатта ғаилә тәрбиәһе түгел, ғаиләнең үҙе. Ул ғаилә булараҡ беҙҙең йәмғиәттә шул төшөнсә ҡаламы, әллә тарҡаламы? Сөнки Көнсығыш Европанан, Көнбайыш Европанан беҙгә бик күп ғаиләне емерә торған йүнәлештәр килеп керҙе. Хатта ҡыҙ булып, ир-ат булып туған балаларҙың енестәре юҡ, улар үҙләре һайларға тейеш тигән төшөнсә. Хатта шуны берәй малайға малай тип әйт, уны судҡа бирергә закон рөхсәт итә. Бөтә һәр илдең терәге ғаилә. Тап ошо йәмәғәт эшмәкәрҙәренең ғаиләне һаҡлау проблемаһын күтәреп сығыуы сынапта ил етәкселеге кимәленән дә ишетелде. Шулай бит яңыраҡ яңыртылған конституцияла махсус рәүештә ғаилә тигән айырым пункт булдырылды һәм ул иң мөһим беҙҙең таяныстарыбыҙҙың береһе дип танылды. Бына һеҙ бөгөн әүҙем рәүештә йәмәғәт эшмәкәре менән, йәмәғәт эше менән шөғөлләнәһегеҙ, яҙыусылыҡ менән, фән менән шөғөлләнеү бөгөн кәрәкме ул? Әлбиттә кәрәк. Практика менән фәндең үҫеше бер-береһе менән тоташып, бәйләнеп, айырылғыһыҙ алып барыла. Мәҫәлән, нисек кенә заман ауыр ҡуймаһын, белем тураһында фәрп тормаһын, ауырлаштырылмаһын уҡыу барышы, бөгөн уҡырға килеүселәр күп. Мин үҙебеҙҙең педагогика һәм психология факультетының нигеҙендә генә әйтә алам. Бөгөнгө көндә беҙ 2 йүнәлештә әҙерләйбеҙ белгестәрҙе. Педагогика һәм психология йүнәлешендә. Бюджет урындар, Аллаға шөкөр, биреп торалар. Мына 2021-2022 йылда педагогика йүнәлешендә, мәҫәлән, 23 бюджет урын бирелһә, педагогика һәм психология һәм социаль педагогика йүнәлешендә 22 бюджет урын бирелеп тора. Юғары белемле сығарылыш беҙҙең белгестәребеҙ, әлбиттә, фән юлында һайлай. Һәр заманның үҙ Галилейы бар. Ер ҡояш тирәләй әйләнә. Демәк, фәндә лә өйрәнерлек ошондай айырым ҡараштар, йүнәлештәр бар әле бөгөндә. Бар, һәм улар буласаҡ та. Нисә кеше бар, шунса фекер. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн, һеҙгә эшегеҙҙә һәм ижадығыҙҙа ҙур уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн педагогика фәндәре докторы, профессор Вилә Баймырҙина менән халыҡ педагогика тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.